mai i fanua lelei i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ona fiafia lava lea o le agaga e folofa ma faatalofa atu i le tatou aiga e masani ai, ia, mai lava i le tatou Taitai Aoao Pastor Willie, aemaise le faletua, Nofoaala, tainane le aufaigaluega totofi a le Atua i ona Matagaluega mai lava i Amerika seia oo atu i Samoa. Ia, e fiafia lava le agaga e faatalofa ma faafeiloai atu, gata i lea o le mamalu ma le paia o le Ekalesia a le Atua i ona tulaga tofi, mai lava i lau ao sinasina seia oo lava, ia, i outou alo ma tatou fanau i lenei taeao. Ia le alofa o le Atua o lea ua momoli mai lo outou soifua ma lo tatou ola, o lea foi ua tatou aulia mai ai lenei taeao fou e ala i le alofa ma le agalelei faamaoni o le Atua i Lana tausiga i lo outou soifua ma lo tatou ola, lea ua tatou toe lua fesilafai ai i lenei taeao, ia e ao lava ona tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua, ia lenei foi aso ua faaopoopo i lo outou soifua aemaise foi ia o so matou ola. I la taeao ia e feagai tatou ma le feau i lenei taeao, ia ou te faapea atu lenei taeao, talofa, talofa lava. Faatalofa foi e le faagaloina ia nisi o tatou aiga malu o Samoa, mafai foi ona maua mai pea tatou sauniga i taeao ma afiafi, le aso ma le aso. Ia afai foi o e faafofoga mai lenei taeao, ia fiafia lava le agaga e faatalofa ma faafeiloai atu ia i le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa. Viia le Atua, ia o lo o tatou maua pea avanoa tatou te faalogo ai ma molimauina le finagalo paia o le Atua. Pea atu lea i lenei taeao, talofa, talofa lava. No mai lou ao o lo o faia le tatou tatalo, tatou feagai ai lea ma se upu puupuu lava, ia aua le au a le Atua i lenei taeao. Matou te viia ma faamanu i lau afio lo matou Atua i lenei foi taeao fou ua matou aulia mai e ala i le alofa ma le agalelei o lau afio, faatusaina lo matou moe o le tagata ua oti, leai se faamoemoe, matou te le i manatua lava lau afio peitai lenei taeao. Ana le senoa lou alofa ua e toe famua lou nuu i fanuga lelei i lenei aso fou, se manu matou te le maua lenei taeao. Lea ua latou silasila mai, vaavaai atu, ia o tonu lava o lo o laina tutusa i matou e ala i le alofa ma le tausiga a lau afio, uia so matou taitai, maise le aufaigaluega, so se tafa o lenei lalolagi, ia o lo o latou galulue ma auauna i lau afio, aemaise foi le Atua si o matou atunuu o Samoa, ia viia lau afio i lenei taeao, e faaopoopo le soifua ma lo matou ola. O le atu lea le Atua, matou sauni e faalogo pe se a lou finagalo, foi taeao i lau afioga faauuina, ia alofagia lau auauna e vaivai ma le faatauvaa, ina ia mafai ona faamatalaina se mau, ia aua lava le matou savaliga foi i lenei aso, ia o matou aga atu i tiute, feau ma galuega e pei ona masani ai. Le atu le Atua fesoasoani mai, faamalamalama mai e lou Agaga ia te i matou, ia matou lagona le taua o lau upu mo i matou, ia e taitaiina ai tiute ma faiva o lenei aso. Tatou ma lau Afio le Atua i lona amataina, seia oo ina faaiuina i lou Suafa Iesu. Amene. Ia, manatu o lenei foi taeao ua tatou aulia mai, ia, vaiaso lua o lenei vaiaso, tatou asia mai, ia, o le mau masani o le tatou leoleo taeao, ia, o le foi a le Atua, faaautuina ai lenei taeao ma lenei vaiaso, ia, o le faamaoni i le Alii. Faamaoni i le Alii. A o le tusi la lea o Esoto lona mataupu e 19, Esoto lona mataupu e 19 lea e maua mai ai le autu o le tatou leoleo taeao i lenei taeao, o lona fuaiupu la e 5, ou te faitauina e faapenei. O lenei, o lenei foi, afai tou te matuā faalogo mai i lou leo ma tausiusi i lau feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua moʻu, e sili i nuu uma, auā o loʻu lava le lalolagi uma. O lenei, O lenei foi afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, o ai e ana ia upu, fetalaiga lea a le Atua na tau atu iā Mose, ina ia tau atu le nuu o le Atua o Isaraelu, ina ia latou sauni o le a o se feagaiga le Atua ma lona nuu i luga o le mauga o Sinai, ina aumai ai e le Atua na poloaiga. A o le sauniga la lea, lea na fetalai ai le Atua iā Mose e tau atu i lona nuu, ina ia mafai ona latou matuā faalogo mai i le siufofoga po o le leo o Ieova, ma tausiusi i le feagaiga. Le a le feagaiga? Feagaiga lea na faatuina e le Atua, ma na fetalai tuusao ai le Atua i lona nuu o Isaraelu, mai lava i ana poloaiga po o ana tulafono. Lava le Tulafono muamua e oo atu i le Tulafono e 10 a le Atua i le mataupu lea e 20 i le tusi lava lea o Esoto. Mai aua ne i fai mo oe se Atua ese i ou luma, aua e te fai mo oe se tupua ua ta. Tulafono ia a le Atua, lea o le a osi feagaiga ai le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Ae ua fetalai atu le Atua iā Mose e tau atu le nuu, Afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, ma tausiusi i lau feagaiga, ona a lea? Ona fai lea o outou ma oloa taua mo, pe fai ma oloa taua mo Ieova. E a le oloa taua? Fai mai le Afioga a le Atua, fetalaiga a le Atua, e sili i nuu uma. O le oloa taua, o le oloa e sili i nuu uma, auā o loʻu lava le lalolagi uma. Ona fautuaina lea o le feau a le taeao lenei, a pei lava o le autu o lenei vaiaso, faamaoni le Alii, a o le autu o lenei taeao, fautuaina faapenei, faamaoni i le Alii i le feagaiga. E le gata e te faamaoni i le Alii, pe te faamaoni i lou Atua, a ua aumai le fetalaiga a le Atua. Ua le gata iā Isaraelu, ia e faapea foi Isaraelu faaleagaga, ua tatou osi feagaiga ma lo tatou Alii o Iesu Keriso, avea Iesu Keriso, tatou osi feagaiga ai ma le Atua, avea i tatou o le fanau a le Atua, ua aumai ai feau a le Atua i le taeao lenei. Fai mai le fetalaiga a le Atua, Mose tau atu i le nuu, Afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, tausiusi pe faamaoni i le feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua mo Ieova e sili i nuu uma, auā o loʻu lava le lalolagi uma. O le, o le manaoga la po o le finagalo o le Atua mo lona nuu o Isaraelu i le tino, i lea foi taimi na fetalai tuusao ai ia Mose. O le manaoga o le Atua ina ia faasilisiliina Ieova i nuu uma. Ia faasilisiliina Ieova i nuu uma lava o le lalolagi. A lea e te matauina le fetalaiga a le Atua, e sili i nuu uma, auā o loʻu lava le lalolagi uma. O le Atua e ona le lalolagi ma mea uma o i ai. O le Atua na faia le lagi ma le lalolagi. Ae o le finagalo o le Atua, ia faasilisiliina le nuu ua filifilia e le Atua o Isaraelu, e faasilisiliina o Isaraelu i nuu uma lava. Ae o le feau foi lena ua aumai e le Atua mo i tatou lenei taeao, afai tatou te faamaoni i le feagaiga lea a le Atua ua tuuina mai e ala i ana poloaiga, fai mai lea o le Atua, le aiga o le Atua, ona faasilisiliina lea o tatou i le lalolagi uma. Aisea? Pe afai. Afai tatou te faamaoni e ala i le feagaiga i ana poloaiga ma tulafono a le Atua, lea ua tuuina mai e limataitaiina ai le soifua ma le ola o so o se tagata, ina ia iloa ai le Atua le na faia o Ia le Atua foafoa. O le isi manaoga o le Atua ma le finagalo o le Atua, ia fai ma oloa taua i le Atua. Fai ma oloa taua. Dresser possession. Fai ma oloa taua. Le a le oloa taua? O se mea ua sili ona pele i le, i le Atua. o se mea e, e faapena le tagata a i ai se mea e sili ona pele ia te ia, e faapelepele i ai. Afai e pele ia te oe, o le a lava le mea, po o lau taavale, po o le a se mea e pele ia te oe, e te faapelepele i ai. Aisea? Leaga e taua ia te oe. Faapena uma lava le finagalo o le Atua. Finagalo ai le Atua i Lona nuu, a ua aumai foi i le taeao lenei, pe afai tatou te faalogo la i le siufofoga o Ieova, matuā tausiusi i ana feagaiga, faamaoni i le feagaiga ma le Atua. Tulafono a le Atua, ona a lea? Mea lea o oe ma a'u ma oloa taua e faapelepeleina e le Atua ma e taua i le Atua. Lou soifua ma lou ola e mautinoa e le tuulafoaiina e le Atua, o se mea e taua i le Atua. A mai lava le mataupu lea e 18, te matauina ai ia le Ia le promise lea a le Atua, ia ma le finagalo o le Atua, ma le taua a mataupu 18 na faasolo mai ai le taua ma Amaleka, ia lea na manumalo ai le, ia le nuu o le Atua, faasolo mai ai, mai ia tuu i luga aao o Mose ona manumalo mai lea o le autau a le Atua i le, i le taua ma Amaleka. Faasolo mai ai lea, na, na fai lea e le Atua, a fai lea e Mose le fatafaitaulaga lea na faamanatuina ai le mea na faia e le Atua, faavaai ai le nuu o le Atua. Fai ai lea e Mose le fatafaitaulaga ma faaigoa, faaigoaina o Ieova Nese. O le a le uiga o Ieova o lou tagavai o ia? Ua faasolo mai ai la le mataupu lea e 19. Faatonu loa lea e, ina ua faatonuina e, e le, e le ava, e le tama o le ava Mose, o Ietero ia, ia Mose, ina ia a, tofia ni e, a, e matatau ia i le Atua. Le te faitau le fuaiupu e 21, fai mai ia le, ia le tama o le, le ava Mose, iā Mose, ina ua silasila atu Ietero i le galuega o lo o faia e Mose i lea aso ma lea aso, me faamasino e Mose le nuu, mai lava i le taeao e oo lava i le afiafi, o fai e Mose lea galuega, i aso uma. Fai mai loa lea o le, o le, o le, o le fautuaga lea po o le, a, o le tala a Ietero iā, iā Mose, Ai oe Mose, E, e matuā faigata ona e faia le galuega o lo o e faia i le aso ma le aso. Fai mai le fuaiupu e 21, Ia e filifili ai le nuu atoa ni tagata loto tetele. A ituaiga a tagata e filifili mai le nuu. Le gata o tagata e loto tetele, o tagata o e matatau i le Atua. A o ni tagata e faamaoni. Faamaoni i le feagaiga ma le Atua. Ma le vaega mulimuli, ma ni tagata o e inoino i le manumanu. Aisea? O tagata ia e latou te faia le galuega lea e faatino e Mose, ina ia fesoasoani ia Mose i lea aso ma lea aso. Tofia lea e pule le taitoa 100, taitoa 10 ma le toatai 50, ia ona fesoasoani lea ia Mose. Ina ua uma la ona na faia e le nuu o lea vaega, ona oo mai loa lea i le mataupu lea lea tatou te i ai i le afiafi lenei, talai loa lea o le Atua ia, ia Mose, tau atu le nuu, a osi le feagaiga ma le Atua, ma Ieova, a o le feagaiga e fetalai tuusao le Atua i ona tagata, ona osia ai lea o le feagaiga. Mai loa lea o le O le mataupu lea, tusi lea o Teuteronome 7 e faaiuina ai le feau a le Atua i lenei afiafi. Teuteronome lona mataupu e 7 a o lona fuaiupu e 6 agai atu i le fuaiupu e 9. Aua o oe, o le nuu paia mo Ieova lou Atua. Filifilia oe e Ieova lou Atua ina ia avea ma nuu mona, ma nuu o Ieova. O le oloa taua e sili i nuu uma lava o i le fogaeleele. Fai mai le Atua, Fuaiupu e 7, e ese le taua, e le ona ua sili ona toatele Isaraelu, e le i filifilia outou e le Atua ona ua sili ona toatele outou. Leai. Faafofoga i ai le sosoga o le fuaiupu. E le ona ua toatele outou i nuu uma, na manao ai Ieova ia te outou ma na filifilia outou, auā na sili ona toaitiiti outou i nuu uma lava. Tousaraelu na sili ona toaitiiti i le taimi na filifilia ai e le Atua e fai mo na nuu. Ae peitai, ona ua alofa lava Ieova ia te outou. Vaega taua lea le fuaiupu e 8. Aisea na filifili faapitoa ai e le Atua lona nuu o Isaraelu? Ae peitai, ona ua alofa lava Ieova ia te outou, ona o lona tausi foi i le tautoga na ia tauto ai i o outou tamā. Ua aumai ai outou e Ieova ai le aao malosi, na ia faaolaina foi oe ai le mea sa nofo pologa ai, ai le lima o Farao le tupu o Aikupito. Fuaiupu 9. Mai loa lea o le manaoga o le Atua. Ia e iloa foi o Ieova lou Atua, o le Atua lava ia, o le Atua faamaoni, o le na te tausi i le feagaiga atoa ma le alofa i le i e alolofa atu ia te ia ma tausiusi i ana poloaiga e oo lava i le afe o tupulaga. So o le promise la lea a le Atua ua fai atu i Lona nuu, pe afai e faamaoni, e le ona ua filifilia e le Atua ona o le toatele, leai, Saraelu i le taimi na filifili ai e le Atua, e pito sili ona toaitiiti, ae na filifili e le Atua. Fai mai finagalo o le Atua, ae peitai, ona ua alofa lava Ieova ia te outou, le aiga o le Atua. E itiiti ma e le toatele ia le aiga o le Atua, le Ekalesia filifilia faapitoa e le Atua. E le ona ua toatele leai, ae na filifili e le Atua lona nuu, lona nuu faaleagaga po o le aiga faaleagaga o le Atua e i ai oe ma au. Aisea? Ae peitai, ona ua alofa lava Ieova ia te outou. Fai mai loa lea o le fuaiupu e 9 e faaiuina ai le feau a le Atua. Le mafuaaga ma le manaoga lea o le Atua ia te oe ma au i le taeao lenei, ia e iloa foi o Ieova lou Atua, le Atua lava ia, o le Atua faamaoni, o le na te tausi i le feagaiga. Le a le feagaiga? Manaoga lea o le Atua, ia faamaoni lona nuu i le feagaiga. O le na te tausi i le feagaiga atoa ma le alofa, i e alolofa atu ia te ia ma tausi i ana poloaiga e oo lava i le afe o tupulaga. O lona uiga e oo lava i outou alo ma tatou fanau ma nisi tupulaga e tutupu mai ia te oe ma au, e oo ai lava le faamanuiaga lea a le Atua pe afai tatou te faamaoni, pe afai tatou te faamaoni i le Alii ma tatou faamaoni i le feagaiga ua tuuina mai e le Atua ia te oe ma au, lea tatou te tausia i le taimi lenei, ae o le manaoga o le feau a le Atua ia tatou faamaoni ai i le feagaiga seia oo lava i le aso e afio mai ai Iesu. E le faamaoni nei, ae oo atu le vaiaso fou ma le, po le masina fou po le tausaga fou, ua le faamaoni foi le feagaiga. Ia, ae ua e sauni atu i lenei aso. Ia foi e te feagai ma tiute ma faiva o lenei aso, ia e i ai lava feagaiga tatou te osia, tonu foi o aiga, o sili lenei taeao po e faamaoni le lua feagaiga, ia na osia ma le tina o le aiga, ia po le lua feagaiga foi ma le tama o le aiga, ia e faapena foi le manaoga o le feau a le Atua i le taeao. E le gata i te faamaoni i le Alii e ala i le feagaiga ma le Atua, ua osia e le Atua i luga le mauga o Sinai, ia e te faamaoni foi i lau feagaiga. Po o le a foi se lua feagaiga na fai ma se tasi tagata, ia, ia e faamaoni i lau feagaiga. Ia uma ua e tauto ai i le Atua, ia e tatau ona tatou faamaoni i le Alii e ala i a tatou feagaiga ma le feagaiga ua tuuina mai e le Atua e ala i ana poloaiga ma ana Tulafono. Faamanuia tele le Atua ia e ala i tiute ma faiva o lenei aso. Ae punou mai lou ao, na o faia le tatou tatalo. Ia lava lau afio i lenei taeao, matou faalogo foi lau upu i lenei taeao. Ia faamalosia ma faapena ona ua Ai ai foi se manatu le Atua ia te matou, ia matou aga atu i feau ma galuega tiute, faiva foi na e totofi matou te galulue ai, e le gata o lau feau ma lau galuega, aemaise foi totonu o matou aiga. Ia avea lau upu le Atua, ia limataitaiina ai le soifua faaleagaga o lou nuu. Tatalo le Atua faalototeleina i matou, ia faapena ona faataunuuina au folafolaga i luga ia te i matou, ina ia avea i matou ma oloa taua, afai matou te faamaoni i feagaiga ma lau afio. Faamagalo lau auauna le Atua i lenei taeao, a o le viiga ia tumau atu i lau afio, nei ma aso uma lava e oo faavavau e faavavau lava. Amene.